Finalmente l'emergensa pian pianin la sta pasando e tanti veronesi a le ferie i sta pensando. Rinunciando a far viagi a Cuba, Ibiza o Bogotà, a la fin se spostaremo fin al masimo a Sandrà. Bisogna ben vedar se te vien nel me comune, dixe un sindaco borioso con in testa mile lune. Andaria al lago a ciapar la tintarela, lesaria quatro pagine setà soto l'ombrela e vo a fare el bagno al largo insima al pedalò. Sior sindaco, sa galo? No si può. So mi qua che comando, e anca se gnente capiso, far qualunque cosa mi te lo impediso. È così che se fa largo de le ipotesi modeste, tachè visin a casa in un paesagio agreste. Ma in mezo a tanto verde e a tanta tranquilità pol rivar purtropo qualche sorpresa inaspetà. Ero su le Toresele co la morosa in camporela e emo catà un pratin in una zona proprio bela, sistemado a puntin. Me son butà col cul par aria e proprio sul più belo è rivà la procesionaria. Ma dime ti se è posibile che par colpa de sta putana son qua che me grato ormai da una setimana. Par sercar de ristorarme, ho pensà de far un bagnito. Son vegnù qua sul Longadese, compagnà dal me cagnito. El Fufi l'è sparido, e par colpa de sta caldana, nel guinsaglio che era del can, me son catà na pantegana. Podaremo esar scontenti de restar fermi qua a riscoprir questa tera che l'è quela che n'à cunà.